niech inni se jadą, gdzie mogą, gdzie chcą, do Wiednia, Paryża, Londynu. A ja się ze Lwowa nie ruszę za pół, za skarby taskasz mnie Bóg. Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu, tylko we Lwowie, gdzie śpiewem cię tulą i budzą ze snu. Tylko we Lwowie i bogacz i dziad, tu są za pan brat i każdy ma uśmiech na twarzy. A panny to ma słodziutkie ten gród, jak sok, ciechmiara i miód. I gdybym się kiedyś urodzić miał znów, to tylko we Lwowie. Bo szkoda gadania, po co chcesz to mów, nie ma jak Lwów. Serwus, Szczepku! O, serwus, serwus, Tońku, dobrze, że ja ciebie zdybał. No słuchaj, coś takiego, tak długo żyję, tak jeszcze nie widział. A ja też nie. Co nie? A o takie pogody. Raz zimno, raz ciepło, raz wiatr, raz folga. Tońcionio, kochany, a kto się ciebie o pogodę pyta? Ja chcę gadać całkiem co innego niż ty. A no fajno. Ja też chcę gadać całkiem co innego niż ty. Tońcio, ty nie rób mnie irytacji serca. No, twoje co innego jest insze niż moje co innego, rozumiesz? No, no to całkiem co innego. To trzeba tak było od razu gadać, a nie robić mi taki złośny puczonek. Tońcionio, kochany, to ja słyszał różne piosenki. No taki śliczny, taki elegancki. To nie. A który piosenki? To ja, kto, który piosenki? Tata nasze, lwowski piosenki. Lwowski piosenki? No to całkiem co innego. Na ulicy Kołuntaja biła baba policaja. Policaja biła i bała się. A policaj chap za łydki, taskał babu na brygitki. Tutaj, babo, trochę wypoczyniesz se. Na ulicy Kupernika stoi panna bez bucika stoi i martwi się. Ojejoj! Ja się pytam, gdzie jest bucik? Ona mówi, bucik, bucik, może pan poszukać zechce mi. Dziś bal u bombata, naj nikt się nie strata, tam będzie zabawa i ścisk. Z niejednym tam gęby posypią się zęby, niejeden dostanie tam spysk. Kto z państwa w kieszeni chce mieć zaproszenie, naj palce wystawi na szpic. Studenty na kiszki i wstęp mają zniżki. Batiary nie płacą tam nic. Sio, Emanio, sio, muzyczka gra, tańczy batiar w ćma. No panie kochany, to co pan wisz? Panny porządne, to będą tam też. Sio, Emanio, sio, muzyczka gra, tańczy batiar w ćma. Tam będzie Jarnisia, Marysia i Krysia. Zabawa będzie do dnia. Hulam se ulicu, gwiżdżę sobie sztajer. A tu z moją mańku idzie jakiś frajer. Ja do niego grzecznie, daj się pan odwali. Obce słowo mi pomordzić smali. Jak on mnie uderzył, to ja go pogłaska. Jego stacja ratunkowa, a mnie dziad tu taska. Siedzę w kryminali, ali honorowo. Frajer wesz pytał z rozwaloną głową. O, bomba ta fajna wiara, wcina proc, nic mi cygara. Łajery, drewnie, róbcie małe. Ochaj, ochaj, daj jory. Wtem nadchodzi ciemna sztuka i na sali szpargi szuka. Oj, ridy, ridy, nie rób ci moje, łukaj, łukaj, tajo. My do niego szaru maru, hulaj za drzwi ty batiaru.
Oj, ridy, ridy, nie róbcie moj, uchaj, uchaj, daj o. A jak nas przyprosi grzecznie, ubijemy się serdecznie. Oj, ridy, ridy, nie róbcie moj, uchaj, uchaj, daj o. Niech się dowi, żeby lwowi, so chłopaki honorowi. Oj, ridy, ridy, nie róbcie moj, uchaj, uchaj, daj o. Ktoś z naszej wiary śmiej, najgo nagła krew zalieje. Oj, ridy, ridy, nie róbcie moj, uchaj, uchaj, daj o. Ach, to z nami trzymasz tamy, temu lepiej jak umamy. Oj, ridy, ridy, nie róbcie moj, uchaj, uchaj, daj o. Tam na rogu na Janowski i ulicy Kliparowski, tam jest klawy urządzeni, elektryczny uświetleni. A muzyczka inno ano, od wieczoru aż do rano, a muzyczka rach ciach ciu, aż mnie z tego boli brzuch. Ojra, coś się dzieje, ojra, świat się śmieje, ojra, Manika wrzeszczy, a muzyczka gra. Rzeźnik gruby niby kicha, wciąż do Mańki się uśmicha, mówi Manika. Co licha, może chirzyć chcesz? Jośku, to był raptus nerwus, nie powiedział nawet serwus. Patrzy się w rzeźnika brzuch i cyzory puszcza w ruch. Ojra, co się dzieje? Ojra, krew się leje. Ojra, Mańka wrzasła, a muzyczka gra. Rano jest już bal gotowy, rzeźnik dostał facki w głowy. Zabrał go wóz ratunkowy, tak Kliparów bawi się. Wierzcie wszyscy w moje słowa, że Kurkowski go pochowa. A bo stacja ratunkowa upatrunek da. Ojra, coś dzieje, ojra, krew się lej, ojra, Mańka wrzeszczy, a muzyczka gra. Wykład anatomii na wstępie nieduży. Lwowiak nie ma głowy. Ino kalapitry, która do myślenia fajnuje mu służy. Nosi ona czasem też nazwę makitry. Nazwę kustu machi obdarzoną kości. Nogi to sokoli, a stopy pydały. Ręki to są graby, bybechi wnętrzności. Tak se części ciała lwowiaki nazwały. Kłapacz, jak wiadomo, je do bałakania. Co też pyskiem kręcić bywa ukryślany. Ali oprócz tego służy do frygania, który też wcinaniem często nazywamy. Lwowiaki nie mówią, tylko bałakają. Rajdają ze sobą baby plotkujące. Ci zaś, którzy kłamią, po prostu brechają. Ci, co fantazjują, są gitar kręcący. Teraz zaś ten temat, przed którym się wzdragam. Jako, że sam jestem prawie nietrunkowy. Wódka po naszemu to bajura, ćmaga, Baczewski albo mliko wściekłe krowy. Na temat lwowskiego trzeba też wspomnieć piwa. Kto to piwo pije, bardzo długo żyje. Browarem się napój ten fajny nazywa. Browar ów się albo, czyli kuflim pije. Szpicyfinder lwowski to chłopaczek mały, zwany także szkutym albo też bajcatkim. Prócz tego gnotym lwowiaki przyzwały. Nazwy miglanc, ciamkacz, także są nierzadki. Nienormalny po lwowsku tak są określane. Troszku pomylony z wisi męty kaptus. Głupi je najczęściej durnowatym zwany, a świrkim je wariat, czasem tylko raptus. Batiar, to dzieci z lwowskiej ulicy, wesołe, z fasonem, skory do kantania. Na takich gdzie indziej mówił ulicznicy, co nie wytrzymuje jednak porównania. Batiary trzymają swój fason chojracki, kto im wlizi w drogi tego festkantaju, czyli mocno bił, abu dają facki, abu jeszcze inaczej po krzyżbankach dają. A, ci, co nie kapują naszej lwowskiej mowy, niech ją zrozumieją. To jedyna rada. No, mieli tu powyżej słowniczek gotowy, co trochu pouczył, jak się u nas gada. W dzień deszczowy i ponury z cytadeli idą góry.
Bergami lwowskie dzieci idą tułać się po świecie. Na granicy Czarnogórza czeka ich mitręga duża, bo już na nich tam czeka srogi wróg, a więc prowadź, prowadź Bóg. Bo już na nich tam czeka srogi wróg, a więc prowadź, prowadź Bóg. Czemu płaczesz, ukochana? Być żołnierzem przed Tatana, mundur z igły, guzik błyszczy, pulset na ramam w tornistrzy. Patrz na tego Mannlichera, każdy żołnierz nie umiera. Wtedy luba płacz, wtedy luba cierp, gdy mnie zgładzi jakiś serp. Wtedy luba płacz, wtedy luba cierp, gdy mnie zgładzi jakiś serp. Hej, koledzy, dajcie ręce, może was nie ujrzę więcej. Może padnę ciężko ranny i dostanę krzyż drewniany. Boże, mamo, miła stanie gdzieś w wąwozie na Bałkanie. Może uda się, że powrócę znów i zobaczę miasto Lwów. Może uda się, że powrócę znów i zobaczę miasto Lwów. Uplotła jakaś mania świat, bo każdy kinu zje dać lat. I prawie co godzina powstają nowe kina. Tam bajka, fraszka, Helios, tam w korsu jakiś zrzesi głos przedstawia dramat czar. Bandita, Sigomar! Sensacja, bo kino gra! Ha, ha! I tłum się pcha! I pchają się wariaty, chcą widzieć te dramaty. Sensacja, bo kino gra! Ha, ha! I tłum się pcha! Właściciel widząc ruch, z radości gładzi brzuch. Ma student z panną rendezvous, lecz wiatr i deszcz przeszkadza mu. Więc mówi tak do Staszki: Anieli, chodź do fraszki. 15 centów tylko wstęp, tam grają śliczny dramat sęp. Na sali ciemna noc, zażyję wrażeń i moc. Sensacja, bo kino gra. I tłum się pcha. I pchają się wariaty, chcą widzieć te dramaty. Sensacja, bo kino gra. I tłum się pcha. Właściciel widząc ruch, z radości gładzi brzuch. Pan Moryc z żonki wiedzi spór. Bej tobi, będzie czwarty jur, myśliwie na kubi. Ty chcesz pójść do Elita? Tam jest biletyr, durny goj, co nie chce tryngiel brać, a zły. Tu lepiej pójść do Sfinks. Pójdziemy sy na links. Sensacja, bo kino gra. Ha, ha, i tu dum się pcha. I pchają się wariaty, chcą widzieć te dramaty. Sensacja, bo kino gra. Ha, ha, i tu dum się pcha. Właściciel widząc ruch, z radości gładzi brzuch. A Iwan wraca irny synów, a żona zakaczek. Ta desbomo, desboty, pijacze. Najzdechnu szombą w kinu, zaby zdurnu bilet dał mi chryć. Ty każesz szomiachony opić? Szkandało mnie na rob, bo tebe palnu w zup. Sensacja, bo kino gra. Ha, ha. I tłum się pcha. I pchają się wariaty, chcą widzieć te dramaty. Sensacja,
u kino gra. Ha, ha, i tłum się pcha. Właściciel widząc ruch, z radości radzi brzuch. Proszę Państwa, mniej więcej w latach 30. przyjechał do Lwowa człowiek-mucha, akrobata, popisujący się wchodzeniem na kamienice po ich elewacjach i przechodzeniem między nimi po linie. We Lwowie wybrał sobie kamienicę pani Teliczkowej, która w tejże kamienicy prowadziła lokalik śniadankowy, znany na całą Europę z najlepszego wyboru sałatek i kanapek. Jak cała historia przebiegła, jak się zakończyła, usłyszycie Państwo w piosence. Należy tylko dodać, iż pani Teliczkowa była dość obfitych kształtów. Przyjechał do Lwowa akrobata mucha. Spadł z dachu na ziemię i wyzionął ducha. Chciał pokazać ludziom, jak on umie zwinnie drapać się po gzymsie i wchodzić po rynnie. Wlazł na Teliczkową bez poczucia strachu. Minął drugie piętro, już był blisko dachu. Czy on się pośliznął, czy tym się obruszył, czy się chycił gzymsu, a gzyms się wykruszył. Nagle z hukiem leci w dół na łeb, na szyję. Ratujcie mnie, ludzie, ta drzwi się zabije! Przyjechał do Lwowa akrobata mucha. Zleciał z Teliczkowej i wyzionął ducha. Tak się zakończył straszny widowisku. Nie drap się wysoko, to nie spadnie z nisku. Proszę Państwa, jednym z najbardziej znanych gimnazjów lwowskich było prywatne gimnazjum żeńskie pani Strzałkowskiej, tak zwana pensja u Strzałkowskich. W mieście wybuchł skandal. Jeden z nauczycieli tego gimnazjum, pan profesor Rafałowski, romansował ze starszymi uczennicami. Piosenka lwowska nie przepuściła takiej okazji, skomentowała to, jak złośliwym kupletem, zaraz się przekonamy. Panienka, dokąd? Ja, do Strzałkowskiej. Panienka w pensjonacie złym, bo tam grasuje ten Rafałowski. Ten Rafałowski? Z instrumentem swym. Rafałowski. Rafałowski? Rafałowski ten wizur ponarabiał. Ponarabiał? Pensjonarkom duży brzuch. W całej Polsce dziś kuchają nasze piękne miasto Lwów. I te Lwowa zawsze mają podziwienia milion słów. Co ze Lwowa to wspaniały, ba. Cała Polska to już zna. I dlatego w państwie całym lwowskie piwo wziętość ma. Bo piwo lwowskie to napój boski. Patrzę cudowną tajemniczą moc. U piwo lwowski odpędza troski. I po nim człowiek jest wesół dzień i noc. U szklance piwa człowiek dopiero żyje. Nie będzie biedy i tylko radość zna. Więc kto ma rozum, ten zawsze pije. To piwo lwowski, który taki urok ma. Po śmierci cesarza Franciszka Józefa w całym Imperium Austro-Węgierskim ogłoszono żałobę narodową. Wszystkie imprezy rozrywkowe zostały zakazane. Lwowski batiar, nic o tym nie wiedząc, przyszedł do wesołego miasteczka, wszedł na karuzelę. Chwilę cierpliwie poczekał, wreszcie lekko podirytowany woła. Ta panie starszy, ta kiedy ta karuzela ta ruszy? Ta ty batiar nie wiesz, że Franc Józef nie żyje? Ta niech go cholera weźmie, ta niech kręci kto inny. Servus Juśku! Servus!
Serw z mańciu, serw. Może ty masz przy sobie 100 zł? A patrz, no akuracik nie mam. A w domu? A w domu? Dziękuję, wszyscy zdrowi. Tatku, ty mi powiedz, co znaczą litery na wagonach. PKP. No PKP, synku, znaczą płać kolosalne pieniądze. No a synku, a ty wiesz, co to znaczą litery PKO? To ja wiem. No to powiedz, Neszko. Po co kutwo oszczędzasz? Serce się z dala trudzi, szuka cię w dali znów. To miasto beztroskich ludzi, rozśpiewanych, dźwięczących słów. To przecież ta piosenka trwa, jeśli kochać się, to we Lwowie. Wszędzie jest dosyć wiosennej okazji do uśmiechu, do bezsennej fantazji. Tyle jest gwiazd, tyle jest miast, niech ta piosenka ci o tym opowie. Idź w świat, gdzie chcesz, rób co umiesz, jak wiesz, lecz jak kochać się, to we Lwowie. Przed ratuszową bramą leżą kamienne lwy. Wiedzą, że zawsze tak samo marzy młodość i kwitną łzy. Z zielonych drzew płynie ten śpiew, jeśli młodym być, to we Lwowie. Wszędzie jest dosyć bezsennej okazji do uśmiechów, do łez, do bezsennej fantazji. Tyle jest gwiazd, tyle jest miast, wszędzie dobrze i źle po połowie. Idź w świat, gdzie chcesz, rób co umiesz, jak wiesz, lecz jak młodym być, to we Lwowie. Gra, żal w sercu mka, lata płyną i srebrzy się głowa. Coraz już mniej tej bezcennej okazji do uśmiechów, do łez, do bezsennej fantazji. Tyle jest gwiazd, tyle jest miast, wszędzie znajdą cię piosenki tej słowa. Idź w świat, gdzie chcesz, rób co umiesz, jak wiesz. Chcesz znów młodym być, wróć do Lwowa. Szanowni Państwo, tę pełną nostalgii piosenkę za ukochanym miastem napisał Marian Hemar jeszcze w latach 20. Powód był stosunkowo błahy. Zmienił miejsce zamieszkania, przeniósł się ze Lwowa do Warszawy. Dostał angaż do teatrzyku Qui Pro Quo. Później, jak sam o tym pisał, piosenkę tę podyktowała mi kokieteria mojej własnej tęsknoty. Po latach piosenka ta stała się matką i ojcem wszystkich piosenek o Lwowie napisanych już z tęsknoty na serio na emigracji. A teraz przenosimy się do przedwojennego Lwowa, do znanej kawiarni Wiedeńska. Wiedeńska! Pochulanka i wysoki zamek, ogród jezuicki pełen mamek. Tam, gdzie miewał randy, każdy lwowski dandy swym urokiem już nie nęcą nas. Nie, bo budka pod Wiedeńską ta z zegarem
dziś gromadzi cały lwowski harem. Emeryty stare, panny i patiary, wszyscy dzisiaj ze mną nucą tak. Randka pod jedyńską, randka pod jedyńską, kto jej nie miał w życiu choć jeden raz. Tutaj w zamieszaniu, w tramwaju, w skrzyżowaniu, marzy o kochaniu dziś każdy z nas. Pod wiedeńską randka, cudne wróży sny, więc się tam spotkamy, ja i ty. Randka pod wiedeńską, randka pod wiedeńską, i ta budka pełna kras dziś łączy nas. Czakczes przyszedł raz do Minczelesa, on załatwić chciał z nim interesa. Lecz Minczeles, Ali, nie mam czasu wcale. Mów, gdzie się spotkamy, gdzie, gdzie? Gdzie, gdzie? Czakczes chce w dylapę lub w reklamie. Minczeles oburza się, ty chamie! Dzisiaj wszelkie sprawy, handel, flirt, obławy, pod wiedeńską tam załatwia się. Randka pod wiedeńską, randka pod wiedeńską, kto jej nie miał w życiu choć jeden raz. Tutaj w zamieszaniu, w tramwaju, w skrzyżowaniu, marzy o kochaniu dziś każdy z nas. Pod wiedeńską randka, cudne wróży syni, więc się tam spotkamy, ja i ty. Randka pod wiedeńską, randka pod wiedeńską, i ta budka pełna kras dziś złączy nas. W sklepie galanteryjnym we Lwowie rozmawiają dwaj kupcy żydowscy. Moshe, ty mnie powiedz, dlaczego ty zwolnił tego, tego ekspedienta, takiego inteligentnego Josla? Ten Meshigene powiedział o mnie, że ja jestem idiotą. A teraz ja wszystko rozumiem. Ty musiałeś go zwolnić, kiedy on zdradził tajemnicę firmy. Słuchaj, mój młodszy syn chce zostać dyplomatą. Popatrz, to tak samo jak mój ma kłopoty ze zdaniem matury. W lesie pod Lwowem Batiar spotyka kupca żydowskiego. Pieniądze obu życi. Ja daję życi, moi teściowy. Czaków, gdy wyjdziesz, to jaj! Wszędzie słychać nie wlizi ten gwizd. Łyczakowski hymn już muzyczka gra, śpiewa z nami nasze wiary ćma. Hulaj braci fajną, gdy harmonia gra, bierz baby pod pachi, Bóg ci zdrowi da. Wszędzie braci hulaj, grodek kliparów, posali katulaj, nie ma jak nasz Lwów. Szpany grady, kryj pazury, trzymaj pasem swój na szpic. Nasze drogi tajoj, śpiewaj Lwów ta Lwów, a reszta nic. Kochaj braci fajno, lwowskich kobiet rój, lepszych nie ma w świecie, więc Lwów kochaj swój. Kamień na kamieniu, na kamieniu kamień, a na tym kamieniu jeszcze jeden kamień. Trampal za... Kochaj braci fajno, lwowskich kobiet rój, lepszych nie ma w świecie, więc Lwów kochaj swój. Daj! O tej porze mało kto tu u nas chodzi spać. Baniak teraz się zaczyna, hula. Ty musiałeś go zwolnić, kiedy on zdradził tajemnicę firmy? Słuchaj, mój młodszy syn chce zostać dyplomatą. Popatrz, to tak samo jak mój ma kłopoty ze zdaniem matury. W lesie pod Lwowem Batiar spotyka kupca żydowskiego. Pieniądze obu życi.
Ja daję życie mojej teściowej. Taków gdy wylizisz, to jaj! Wszędzie słychać, jeli wlizi ten gwizd. Łyczakowski hymn już muzyczka gra, śpiewa z nami nasze wiary ćmał. Hulaj braci fajną, gdy harmonia gra, bierry baby pod pachy, Bóg ci zdrowi da. Wszędzie braci hulaj, grodek kryparu, po sali katulaj, nie ma jak nasz lwów. Szpanuj grady, kryj pazury, trzymaj pasem swój na szpic. Nasze drogi tajoj, śpiewaj lwów ta lwów, a reszta nic. Kochaj braci fajno, lwowskich kobiet rój. Lepszych nie ma w świecie, więc lwów kochaj swój. Kamień na kamieniu, na kamieniu kamień. A na tym kamieniu jeszcze jeden kamień. No. Trambal za baliem, za trambaliem trambal. A za tym trambalim jeszcze jedna bimba. Łyczakowski hymn już muzyczka gra, śpiewa z nami nasze wiary ćma. A lwowska brać, do księżyca już wyłażą koty, a do łóżka idą wszystkie gnoty. Śpi migland, śpi cichutko, noc lwowska trwa tak krótko. Nim kozioł szynk zamknie, nim atlas da znać, ty ledwie obrócisz się z boku na wznak. Niech migland ci nie boi, nasz lew na straży stoi. On lepszy od ciebie, od lat tak musi stać. I nikt mu nie powie idź spać. Ćmy, chrabąszcze, nietoperze zaczynają żyć, a batiary gdzieś frajerów zaczynają bić. Jak mieć będziesz gnotku lat parnaście, także będziesz o tej porze maścił. Tam zagwizdał już policaj. Gwiazda spadła gdzieś, już zatacza się ulica, a z ulicą pieśń. Już dwa cienie w jeden się zmieniają, a latarnie do siebie mrugają. Śpi, lwowie, śpi cichutko, noc ciemna trwa tak krótko. Nad tobą lśnią serca jaśniejsze od gwiazd lwowiaków, rozsianych wśród obcych złych miast. Nim przyjdzie świt, nim zbudzi miasto wśród własnych ludzi w piosence o takim szczęśliwym dniu śni. I śpi, lwowie, śpi, lwowie, śpi. Serwus, serwus! Serwus, szefku! No dobrze, że ja ciebie zdymam. No, no słuchaj, ty by mi oddał te śliczne książki, że ja ci pożyczył. Ty już przeczytał, co? Ja coś ci powiem. No ja już wącham z twojego gadania, że ty nie przeczytał. To właściwie przeczytałem. A właściwie to nie przeczytałem. No bo ty wiesz, ja nie jestem prędko czytający.
Ja przeczytałem parę kartki, co drugi przeczytał, tą pierwszy zapomniał. To ja cudzy, obcy książki, pożyczam tobie dla ciebie, a ty trzymasz cały tydzień i nic nie wiesz. Zamiast się mam męczyć i męczyć, ty by lepiej wziął i opowiedział mi już. Ha, bo ja wiem od czego zacząć. To ja myślę, że najlepiej od początku, nie szybciuniu. Zaraz. Jak się ten początek zaczynał? To pewnie tak jak każda bajka. Był sobie raz... Potup! To nie żadna bajka! No to ja wiem, że nie bajka, jak wszystkie ludzie kity zawalili. Ta wszystkie? Nie wszystkie. A o, w religii stoi, że wszystkie ludzie się potupili. Tylko się ostał ten jeden staruszek, co to ja zapomniał, jak on się nazywa. A ty zichir myślisz, stary Zagłoba. Zagłoba, nie. Zara, jakoś się nazywał. O! Noe się nazywał. Ajajaj, to ja z tobą gadam, a ja sobie zapomniał, że ja z durnowatym Tońkim gadam. Tońcionio, kochany! Ta to nie był ten święty potup za Kain zabił Abla. Szepciu, byli dwa potopy? Nie dwa, ino jeden. A ty, dopiero co ty gadał, że ta książka to też potup? No ta było... Ta było... Henryk Sienkiewicz tak napisał i ślus, no. O! Henryk Sienkiewicz potup. No to ty chyba na początku przeczytał. Teraz ja se przypomniał. No. Za kim ci już opowiedział, za co to się nazywa potup, teraz mogę ci bałakać od początku. No fajno. Była sobie raz sierotka. Nazywała się Uleńka, a w jednym garnizonie był chórąży i on się nazywał Jędryk. I on się z nią kochał. Też to szczęście dla sierotki wyjść za chórążego. Ja wiem, jaki pensji ma sierżant sztabowy, a co dopiero chórąży. To ona sama przyszła na to, że to szczęście z jasnego nieba dla niej. Ale za kim to się stało, za ci opory? No fajną bałak. Ty, środki dziadek był pułkownik. Ty bogaty był, a bogaty. I patrz ty, co ten pułkownik robi. A gdzie ciekawy, co robi? Umiera. A ta tak, dziś żyjesz, kawy pijesz, a już jutro to nie żyjesz. Umiera i zostawia te środki jak ten palic. Ale za kim umarł, to zostawił testament ostatni woli. Że cały majątek, jak stoi, przypisuje na te środki, ale on powiedział, że to dopiero wtedy będzie i jak ona wyjdzie za tego chórążego. A jak broń Boże za niego nie wyjdzie, to za żadnego innego i no do klasztoru. A to bardzo surowy wyrok. To tak wszystko w porządku. To on się miał do niej, ona do niego. No ale ty wiesz jak to chłopy. Znalazł se takich koleżków i rusów. Karciarzy? A popili się. Hałaburny pona wyrabiali, wszystkich chłopów dookoła wyświecili, wszystkie szyby w oknach powybijali. Wódka się w nich zapaliła. No, jak on te hałaburny pona wyrabiał, baba się go wyrzekła. A na masz. O, wtedy nie było dobrze w Polsce. Nie, na Polskę napadnęli Szwedy. I chcieli naszego najmiłośnego króla zesadzić z trona. Szczepciuniu, a gdzie byli obywateli, patrioty, a gdzie ubrońcy Lwowa? Patrioty? Nim się oglądali, to Szwedy już byli wszędzie. Ojojojojo. A wtedy byli w Polsce taki łapserdaki, co to trzymali sztamy z tym szwedzkim królim. I chórąży Jędryk do tej partii przystał. No nie, ja byłby się po nim nigdy tego nie spodziewał. To on by się sam po sobie tego nie spodziewał. I no jemu gitar zakręcili. Szczepciu, a polski król był zły. Polski król! Był dobry. I no ludzi zaślepiony. Ale to długo nie trwało, bo chórąży Jędryk pokapował, co on zrobił i co robi? Idzie do Matki Boskiej. Umarł. Ta gdzie umarł? No leci do Częstochowy, do klasztoru. Na zakonnika. Tak jak mu dziadek przekazował. Jaki dziadek? No ten pułkownik coś to gadał na początku. Ten. Ta to durnowaty pomidor. No. To jej dziadek, a nie jego. I on se poleciał tam, żeby grzechy narobione odmyć. I on się wyspowiadał u głównego księdza kurdeckiego przeora. A ksiądz kurdecki mu powiedział, że akurat teraz jest czas, żeby on bronił Matki Boskiej, to mu się wszystko wróci. Z babu razem. Szczepciu, ja ci bardzo przepraszam, ale ja nic tego nie wiem. Tata, zaraz będziesz wiedział, o. Bo ta kolubryna na większe szkody narobiła. To pewnie, jak się trafi kuta baba, to największe szkody narobić może. Ale to nie żadna baba, ino armata, chałbica.
A o, ja słyszę, jak dwie baby się wyzywali, to jedna na drugiej krzyczała, ty stara kulubryno! Don Ciota, ty by słuchał lekki dalej. Szczepciuniu, ja już postanowiłem, żeby ja wszystko zrozumiał. Tylko powiedz mi, powiedz, co się stało ze środku. Ze środku? Ksiądz Kurdecki dał Jędrykowi świadectwa i król mu dał świadectwa, że on teraz fajny chłop, że to on zrobił, że Polaki Szwedów wyświecili. Tak on pokazał te świadectwa sirotce. Pogodzili się, przeprosili się, pocałowali się. Pocałowali się. No i ferdyk. A co się stało z królim? A to by było bardzo długo opowiadać, a ja nie mam czasu. Jak ty by se ręki obmył, to ja by ci te śliczne książki zostawił i ty by se sam przeczytał. Ale ja ciebie znam. Ty zawsze poplamisz. No bo on zawsze tak. W jednej ręce chlip ze smalcem i książka. A zobaczysz, że oddam ci jeszcze czyściejszy, jakem pożyczył. To Dzioniu, jeszcze czyściejszy? To tak trzymaj tę książkę. Ej, posłuchaj mnie. Popamiętaj ty se, Tońku. Powiedz, Szczepciu, powiedz co? To się tobie przyda, bo pamiętaj, że nie bida, ale pieniądz to nieszczęście. O! O! Kto ma forsy, temu zdaje się, że on król. Żyje, pije i przedstawia se, że kusztem przed nim nul. A gdy nagle forsa skończy się, zara kończy się cały bal. Stęka kwęka i zostaje mu po tej forsi żal. Mamy dwa, oba cwaj, nie mamy nic i mamy raj. Nam nic nie zrobi zło. Bo trać, jak nie masz co? Jak jest zima, to martwimy się. A cieszymy się, jak jest maj. I bez świat hulamy sobie tak razem, oba cwaj. Popamiętaj, ty se Szczepciu. No, powiedz to, Ciu, powiedz to. Że Kuliega, braciu, najwięcej w życiu znaczy, nawet więcej niż milionów sto. To. Kto ma forsy, ten Kuliegi ma, przyjacieli ma, wszystko ma. Jest kuchany, żyju, piju z nim, gdzie się tylko da. A gdy nagli forsa kończy się, zara wisza się na nim psy. Nikt go nie zna, nikt nie kocha. To nie to, co my, bo my dwa, oba cwaj, bo takich nie ma cały kraj. My dwa, to tak jak innych sto. Jak jest zima, to martwimy się, a cieszymy się, jak jest maj. Ale zawsze, wszędzie, ty i ja, razem, oba cwaj. Tońciuniu, Tońciuniu kochany, ja tobie życzę na sam pierw, żeby ty był porządny człowiek. Później, żeby się tobie spełnili te wszystkie, rozumiesz mi, te wszystkie marzenia, wszelki pomyślności. No i żeby ty więcej taki durnowaty nie był. Dobrze, Szczepciu, teraz ja tobie życzę. A ja wiem, ja wiem. Daj sobie powiedzieć słóweczko. Teraz ja tobie życzę wszystkiego najlepszego, dobrego. Ja tobie życzę. Wiesz, ja jestem czegoś taki zadowolniony jezdy. Dawniej to człowiek był sam jeden jak ten palic. No ja gdzie był? A ty był drugi palic, sam jeden. A teraz jak człowiek ma dla kogo żyć, dla kogo pracować. Pajoj! Ta, cicho mi bądź, no. No ta, o, środka przed chwilą zasnęła, no. Dziecinka, no a on mi... Wrzeszcie jak ten durnowaty wariat, no. Środka. No, środeczka. Masz rację, no. Szczepciu. A może by mi jej zaśpiewali coś tak na spanie? O, Zbyszku już gra. Dobra. To. Bramy już zamknięte. Luli, luli, lu. Ludzie śpią i ptaszki śpią i kotki śpią i psy. Zamknij więc oczęta, luli, luli, lu. Wszystko śpi już, zaśnij więc i ty. Jak zarobię 200 złotych, to zbuduję dom wśród gór. Będziesz spała jak królewna na łóżeczku z białych róż. Dobranoc, oczka z róż. Potem zbiorę 100 słowików i słowiczy stworzę chór. I
będziemy ci śpiewali pod oknami aż do zórz. Dobranoc, oczka z mróż. Potem pójdę do sklepiku, kupię masło, ser i mniu i postawię na stoliku, żebyś miała, jak obudzisz się, jedzenia, picia w bród. Wszystkie bajki przyprowadzę, żebyś piękne miała sny. Ale bajki mogą uciec, więc się śpiesz i zaśnij już. Dobranoc, oczka z mróz. Szczęście jak kółeczko, luli, luli, lu. Toczy się raz tu, raz tam i na nas przyjdzie czas. Stuknie w okieneczko, luli, luli, lu. Wejdzie i już nie opuści nas. Jak zarobię 200 złotych, to zbuduję dom wśród gór. Będziesz spała jak królewna na łóżeczku z białych róż. Dobranoc, oczka z mróż. Potem zbiorę 100 słowików i słowiczy stworzę chór. I będziemy ci śpiewali pod oknami aż do zór. Dobranoc, oczka z mróż. Potem pójdę do sklepiku, kupię masło, chleb i miód i ustawię na stoliku, żebyś miała, jak obudzisz się, jedzenia, picia w bród. Wszystkie bajki przyprowadzę, żebyś piękne miała sny. Ale bajki mogą uciec, więc się śpiesz i zaśnij już. Dobranoc, oczka z mróz. Tańciu, kochani, no tańcioniu, no. No tańciu, co żeś taki na mnie cięty, no co? Cięty, nie cięty, ale i nakręcony jestem na ciebie serdecznie. Samyś wczoraj poszedł do cyrku, ja niż pary z gęby nie puścił. Bałeś się, żeby ja z tobą nie poszedł, a abu co? Ta tańcioniu, kochany, no gdzie ja by ci takie krzywdy na umyślnie zrobił, no. Panie, spotkałem panie. Się z Anielką, no. I idę se z nią po podręki, a tu taki plakat, że jak kawalier kupi jeden bilet do cyrku, to dama idzie za frajer. No, jak ja ci to przeczytał, to Anielka od razu kupiła jeden bilet dla mnie. A sama rozumie się, że poszła za frajer. I to ci się stało tak migim, ani cwajdraj, że nie było sposobność ciebie złapać. No bo ja sobie myślał, że ty może się wstydzisz za takiego kuliagi względem mojej pudarty spodni. To mnie żałość wzięła i... A, ta ty frajerska makitra, ty. Ja ci powiem jedno słóweczku i od razu będziesz miał fajne poradzenie. No. Ty ci jutro do Anielki i powiedz jej tak, że ty by sy poszedł do cyrku i no ty nie masz szóstaka. Ta ona zichir kupi ci jeden bilet, a sama znowu pójdzie za frajer. A jeśli ona nie zechce pójść drugi raz? O, nie zechce. A co jej szkodzi iść za frajer i 100 razy? Oj, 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 ja sy zapomniał, że cyrk już dzisiaj pojechał, a człowiek sy ani jednego zwierzątka nie oglądnął, ani nic. Tonciuniu, kochany, to ja ci opowiem, co było w cyrku, to będziesz miał tak, jakbyś był. A no fajno, bałakaj, i no pomału to będzie dłuższy program. Tonciuniu, kochany, taki rzeczy, jak w tym cyrku byli, to ani oko nie słyszało, ani ucho nie widziało. Ludzie chodzili na czterech nogach, a zwierzęta na dwóch. Także w jednej chwili nie wiesz, czy z człowiekiem nie przymierzając, czy ze zwierzęciem gadasz. Gadałeś ze zwierzęciem? No, gadałem ze zwierzęciem, no. No co tak wyobrażam, jak na to patrzy, no. Ty słyszał kiedy, żeby zwierz gadał? To ja
ja nie słyszał? I no ty bałaka, żeś gadał. Tu się grzecznie ciebie pytam, a ty zaraz pyskiem na mnie, ty! To ty z pyskiem na mnie, oho, kręcisz tym pyskiem i kręcisz, żeby tylko temu pyskowi dać roboty. A ty by lepiej słuchał dalej. A no fajno. Jak ty grzeczny, ja też grzeczny. No bałakaj, bałakaj. Jak my przyszli, to już muzyczka szpilała jakiś fajny kawałek, a po piasku latały takie dwa wariaty. Tak malentki i jeszcze mniejszy. I ten tego od raz w pysk. O, tak tamten tego po kulach. Tak tamten tego mniejszego, taką małą papierową laseczku. Po kulach, po głowie, po krzyżban. Tak no mówię ci, tańczeniu. Śmiechu było jak cholera. A fajny śmiech. A policaja gdzie nie był? A na co policaj, no? To jak na co policaj? Tam mogli się pozabijać. No tańczeniu, kochany, to tylko taka heca była. A to heca, ja myślałem, że ty mówisz względem jakiejś hałaburdy po całych. Ja to, jak oni poszli, to przyleciał taki wariat. A, i przyprowadził taką kubitkę. O, fajną kobietku taką przyrastał. I patrz ty, co on z nią zrobił. Przywiązał ci ją do takiej deseczki, stanął naprzeciw niej na 10 kroki, wziął ze 20 nożów. Ty patrz ty, jaki unsztęp chwycił. Rzucił ty wszystkie 20 nożów na te kobietki i ani raz w niej nie wtrafił. Ta jak, na 10 kroki nie wtrafić w takie przyrastały baby? Ani raz! Ludzie się śmiali, no. Ona się ucieszyła, bidactwo, no. Ukłoniła się, a on bryknął za portiery. To jakiś serdeczny, żałośny program. A było co jeszcze? Nie, no dużo nie było. No wiesz tak, wiewiórki, przepiórki, no, te grysy. Fajno, fajno, nie będę ci więcej gitar kręcił. I no jak pójdziesz na zapasy, to żebyś mi wziął. Ta twoje gadanie, no. Zawdy z tobą chodzę, to teraz nie pójdę. To ja zawsze wiedział, że ty masz miętki sercem względem swojej kuliegi wariaty. Za rugatkami chodzą patiary, nie mają na mieszkanie na wikt, ale ich śpiewają i narzekają, nie mają serca jak nikt. Za rugatkami chodzą dziewczęta, sukni spyrkają, usta jak mary. Nie chcą paniczów, na nic nie liczą, ino śpiewają syta. Mówcie co chcecie, nie ma na świecie, joj, jak serce batiary. Prost, utwarty, na więcej warty, joj, jest serce batiary. Zrobisz mu krzywdy, to wtedy się strzeż. Batiar pokaże ci kły, a zrobisz mu dobrze, to on robi też 100 razy więcej jak ty. Mówcie co chcecie, nie ma na świecie, joj, jak serce batiara. Batiar jak trza, to życie swe da, bo taki serce on ma. Za rugatkami, gdy przyszła pora, batiar swy ziemi bronił jak lew. Okopem była mu każda nora, a mędel jego to krew. Za rugatkami wiosna i lato, poszli batiary, poszli na bój. Jeden z bagnetem, drugi z armatu, za honor twój i za swój. Mówcie co chcecie, nie ma na świecie, joj, jak w serce batiara. Prosty, utwarty, na więcej warty, joj, jest serce batiara. Lwów, czy Warszawa, czy gdzie on tam jest, batiar jest wszędzie ten sam. Serce ma złoty i wierny jak pies, czy będzie tutaj, czy tam. Mówcie co chcecie, nie ma na świecie, joj, jak serce batiara. Batiar jak trza, to życie swe da, bo taki serce on ma. Proszę Państwa, to była piosenka z trzeciego i ostatniego filmu z udziałem duetu Szczepko i Toniko. Film, kopia filmowa spłonęła w Warszawie w 1939 roku. Zostały nuty tylko tej piosenki. Drugi refren, który Państwo usłyszeliście, jak się domyślacie, został już napisany na emigracji. Dlatego piosenka ta jest piosenką łączącą
piosenkę emigracyjną powojenną z tą przedwojenną lwowską piosenką. Gdzie nie spojrzysz, palmy siedzą nam na karku. Gdzie nie stąpisz, egzotycznych roślin moc. A ja wolę siąść pod drzewem w stryjskim parku i słowika słuchać w księżycową noc. Gdzie nie spojrzysz, są widoki jak w teatrze. Tu pałace, tam pomniki piękne znów. A ja wolę z wysokiego zamku patrzeć w jasny letni dzień na rozśpiewany Lwów. Panie Juśko, ta niech pan prawdy powie, gdzie najlepiej było nam we Lwowi. Panno Mińciu, pani jest morowa, dokąd zawsze śpieszno nam do Lwowa. Tam po lwowsku szumią drzewa i sztajerka tańczy za Marstynów. A w niedzielę się rozśpiewał stary kościół Bernardynów. Człowiek tęskni za serdecznym słowem, za kuchanym, za najmilszym Lwowem. I choć umie 2 miliony innych słów, jedno słowo wciąż ma w sercu – Lwów. Gdzie nie stąpisz, jakieś dziwne słyszę słowa. I am sorry, albo thank you very much. A ja chciałbym raz usłyszeć coś ze Lwowa. Coś takiego, że pod żebro pójdzie. Ach, dżentelmenów tu za dużo w każdym mieście. Szukasz pluskwy, ale szczerych ludzi brak. Żeby ktoś od raz bałakał ci nareszcie. Tak po lwowsku, szczerze, a niech cię trafi szlak. Panie Juśko, to niech pan prawdy powie, gdzie najlepiej było nam we Lwowie. Panno Mińciu, pani jest morowa, dokąd zawsze śpieszno nam do Lwowa. Bo na całym wielkim świecie, od Kamczatki aż po Pirenei, nikt nie powie ci tak słodko, niech ci nagła krew zlie. Człowiek tęskni za serdecznym słowem, za kuchanym, za najmilszym Lwowem. I choć umie 2 miliony innych słów, jedno słowo wciąż ma w sercu – Lwów. Wczoraj mi się w nocy znów śniło coś, jak gdyby Lwów. Jakbym w ten jesienny, chłodny dzień znajomymi ulicami szedł. Idę wzdłuż zamkniętych bram, każdy kamień w bruku znam. Nagle jakoś tak się stało, zabłądziłem tam. I chodzę, i błądzę, i pytam o drogę, i serce ogarnia mi strach. I czuję ten wstyd, taką rozpacz i trwogę, i oczy mam całe za. I szukam ulicy, gdzie stoi mój dom, i płaczę, nie mogę się oprzeć tym łzom. I domu mojego odnaleźć nie mogę, już nie wiem, którędy i gdzie. Zgubiony we Lwowie, w tym śnie. Drzewa szumią, znam ten szum. Dookoła ludzi tłum. Każdy zatroskany pyta mnie, jak się ta ulica twoja zwie. Numer domu powiedz mi, zaprowadzę cię pod drzwi. Nie wiem, nie wiem, ani już nie pamiętam już.
Wiem tylko, że jakaś ulica daleka, nie tutaj, nie tamta, nie tam. I tylko pamiętam, że matka tam czeka, zmartwiona, że noc i że mgła. I stoi przy oknie bez ruchu i wzrok wytęża w tę jesień i w pustkę i w mrok. To okno się świeci, lecz noc je zawleka i mgłą płynie dookoła mnie, zgubionemu we Lwowie w tym śnie. I chodzę i błądzę i pytam o drogę i serce ogarnia mi strach. I domu mojego odnaleźć nie mogę i oczy mam całe w łzach. Z nadzieją tajoną kołuję i znów z rozpaczą daremną wędruję przez Lwów. Aż Bóg się w Londynie zlitował nade mną i deszczem zaszumiał co tchu. I szumem mnie zbudził ze snu. Tak już nam nie przyszło, tylko Lwów i już. Gadać nie o Lwowi to Juśku, ani róż. Pomówcie sy co chcecie, ta wy to także wiecie, że jeden jest na świecie, mój kuchany Lwów. Mnie dosyć przymknąć oczy i wszystko widzę znów, ty aż mi w to oku mroczy i z żalu brak mi słów. Byś mógł skapować braci, co jasne jest jak łza, tam było urodzić się trza. Rósł sy człowiek od pętaka, Lwów miał Juśka, Juśku Lwów. Wróbli znali mnie na dacha, żeby ja był taki zdrów. I już pętak od tak mał, o guziki i o co on miał, w kitki chodził grać na wały, gdzie kuń Sobieskiego stał. Cztery studni w rynku byli, ton dla hecy szedł z nich pić. Jeszcze słyszy do tych chwili, jak nasz ratusz umiał bić. A ten capstrzyk z Cytadeli, gdzie kasztany kwitli, wiesz, tego wy nie zapomnieli. I ja nie zapomniał też. Różny miał kulei i bida mi nie strach. Jednym los się śmieje, a drugim w oczy piach. Aż któregoś razu cud się taki zdarzył, że mi się od razu świat przemienił w raj. Ty, oczka lazurowy i złoty uśmiech ten, to ażem stracił głowę i łaził jak przez sen. Aż wziął ja na odwagi i przekonał ją. Wiosna. No to co? W Stryjskim parku bzy pachniali, ja ją kochał i ona mnie. Z szczęścia nic my nie gadali, tylko szli tak de pache. Jak ja wspomnę te spacery, Stryjski park i tamte bzy, lwowski księżyc znad szpalery, to do dziś mnie w sercu cni. Pierwsza miłość, taka święta, może trochę durna też. Prze to braci, czy pamiętasz, choćbyś świat przejechał wszerz. Teraz to już wici czemu, gadam ja i gadam znów. Bo mnie wtedy lżej samemu, tylko Lwów, mój drogi Lwów. Finał. Pamiętam raz w Londynie, ulicą szedłem sam, a że pod gazem byłem, do dziś wyrzuty mam. Wtedy auto nadjechało i pędzi z całych sił, nim ja się obejrzałem, jam już pod autem był. Policja, ludzie, krzyk, ja leżę jak ten byk.
a policjant wrzeszczy do mnie z całych sił. Tajoj! Tajośko, to nie rób pec. Filipowiak! Ta co tu robisz, zaraz mnie łoń. Widzę, że masz tęgi plecy, z mordy twojej widać lwu. Ta jak tam grudy, jak kliparów, przed ratuszem przysło lwy. Przyśpiewają, daj raj. Daj oj, Tajuszku, to tak jak my. Zjechałem kawał świata, z zachodu aż na wschód, aż gdzieś tam za Uralem spotkałem dziwny lud. Kałmuckie mieli twarze i brody aż po pas. 30 lat w niewoli, ścinali dziki las. Śnieżyca w oczy tnie, wiatr wielkie drzewa gnie, a kałmucki lud jak morzy, tak szdrze. Tajoj, Tajośko, to dawaj pyska, to co tu robisz, zaraz mnie mów. Jesteśmy nieznajomi z bliska, z mordy twojej widać lwów. To jak tam grudy, jak klipar, przed ratuszem przysłą lwy. Czy śpiewają, daj raj, Tajoj, Tajośko, to tak jak my. Do Gdyni pojechałem, by zwiedzić polski port. Marynarzy tam widziałem, każdy minę miał jak lord. Chwycili mnie pod ramię, zdumiałem się jak Grek i krzyczą, Jójsku z nami, Afryki zwiedzisz brzeg. W Afryce tam wśród dum, gdy morza ucichł szum, Tajoj, Murzynów wrzeszczy do mnie cały tłum. Tajaj, Tajośko, kał do joru, podbaj mister, jak się masz. Dziś zapadnie się bez trudu, ty nam lwowski kuplet dasz. Za to damy ci banany i murzynki pełny kras. Więc ci puszczaj w dziki dany, Tajoj, Tajośko, tam podaj strzas. Tajoj mnie nazywają, gdziekolwiek zjawiam się, bo jestem lwowski batiar i każdy o tym wie. Ja nic się nie przejmuję, dzięki Bogu jestem zdrów, bardzo dobrze ja się czuję, bo reprezentuję Lwów. Elfcourt and Kensington, Balham and Wimbledon, New York, Chicago, Melbourne, wszędzie tak witają mnie. Tajoj, Tajuszku, ta dawaj pyska, ta co tu robisz, zaraz my mów. Jesteśmy nieznajomi z błyska, z mordy twojej widać lwo. Ta jak ta grudek, jak kliparów. Jak tam... Rzędy są lwy. Czy śpiewają, oj, oj. Tajoj, Tajuszku, ta tak jak my. Niech inni syjadą, gdzie mogą, gdzie chcą, do Widnia, Paryża, Londynu. A ja się ze Lwowa nie ruszę za próg, za skarby taskasz mnie Bóg. Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowi, gdzie śpiewem cię tulą i budzą ze snu. Tylko we Lwowi. I bogacz i dziad, tu są za pan brat, i każdy ma uśmiech na twarzy. A panny to ma słodziutkie ten gród, jak sok, czekuliada i miód. I gdybym się kiedyś urodzić miał znów, to... Bo szkoda gadania, bo co chcesz to mów, nie ma jak lwów. Możliwe, że więcej piękniejszych jest miast, lecz Lwów to jest jedyny na świecie. I z niego wyjechać tak gdzieś ja bym mógł, tam mam cię, kaskasz mnie Bóg. Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowi. Bo szkoda gadania, co mam ze snu. Tylko we Lwowi. I bogaci dziad, tu są za pan brat, i każdy ma uśmiech na twarzy. A panny to ma słodziutkie ten gród, jak sok czekolada i miód. I
gdybym się kiedyś urodzić miał znów to. Bo szkoda gadania, bo co chcesz to? Nie ma jak lód. Daj, jolek!